Ойдо нылы выжыкыл лыдӟом. Кочыш пи дышетске. Улэм-вылэм кочыш аслаз пичи пиеныз. Огпол кочыш пи корка липет вылысь шунды пиштэмез адӟем но, отчы тубем. Ческыт сиён кожаса. Карнизысен липет пуме кечырскем вылэм но, оло кытысь ӟольгыри лобӟем. Э, нырысь мон тае сиё али, шуыса малпам но, ӟольгыри сьӧры куиськем. Кутэмез луымтэ, липет йылысь усем. Кочыш пизэ буйгатыса шуэм: тынад ужед шыран. Кочыш пи мумызлэсь визьнамзэ кылзэм, ноку но уг вунэты ни шуыса, аслыз ачиз кыл сётэм. Кӧня ке улыса, та пичи мар ке сике шыраны мынэм. Одӥг шыр кутэм но, мумызлы возьматыны бертэ ни. Солы пичи шур вамен пуч вылтӥ потоно луэм. Вуэ учкем но, отын кыӵе ке мукет кочыш пи озьы ик ымаз шырен кошкем. Кочыш пи ас понназ малпам: со кочыш пилэсь шырзэ талай ке, кык луоз. Ымысьтыз шыр пизэ лэзем но вуэ тэтчем. Нокинэ кутыны быгатымтэ, ӧжыт гинэ ачиз но выйымтэ. Котмыса, наштаськыса вуиз мумыз доры. Кочыш сое табере буйгатымтэ ни. Ӧжытак еттэм но шуэм: эн вунэты ас уждэ, тон вордӥськемын шыраны, оло мар сьӧры но эн учкы.